Aquí vemos al famoso chef Remy de la película Ratatouille en su nuevo emprendimiento, Le Ratonné Pizza. Este chef, a pesar de su gran fama, prueba directamente todos sus productos, logrando así una excelente calidad para los clientes. Un chef que definitivamente se preocupa por dar la mejor experiencia culinaria. Unas pizzas solo para los paladares más exigentes.